Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Martes na kita, Abril 7, tuig 2020. Aksyon Hotline! Holy Tuesday, kita magka-aksyon, Martes Santo. Kumusta nga aton masuki nga matag palamati sa kanginan? Welcome na sa aton nga pagpangalagad. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Oliver Pason, backup ta si Aksyon J.M. Baikin, amuman si Aksyon Dorel Cabato, kung naman Aksyon Tayhopon, checking in tub-tub kita takna las 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Kumusta na mga suki naton nga nagaupod kadadlaw sa mga pagpangalagad no sa broadcast ng Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang sa on-air kundi ang mga nagaupod ngayaraman sa online. Good morning! Aksyon Hotline! Ano man nga oras sa imo ginamtangan karon iya nga aga no sa mga worldwide naton ang mga viewers nga nagasunod na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. How do you do? Halong kamo mga OFW naton nga nagatrabaho sa guwa sampung sud Pilipinas, maghalong gid sa COVID-19. Aksyon Hotline! Lubat na naman kita nga mga pangalagad sa inyo karon iya nga aga ginabuksan taman ang aton chat room para padalaan ninyo sa inyo sining mga mensahe. Pwede gid dira makapadala kag sa aton nga magka-aksyon nga mayara internet connection, Facebook account, pwede sa Facebook Live. Ara man kami available sa YouTube nga pwede nyo padalaan sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline! Kung wala kaya internet connection, wala ka sang Facebook account, hindi magkabala ka. Pwede ka man makapadala paagi sa aton sining at text hotline 0938-225-5017. I'll say it again. Damo nag-request nga gaita sa inyo text hotline 0938-225-5017. Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nag-report kagabi, nag-address sa nasyon angot iya sa sitwasyon sang bilog nga pungsod sa aton pagpakig-away batok sa COVID-19. Now, ang balita, sila isang presidente, pagpalawig sang lockdown sa Luzon, ginapaboran niya
Pero ina gina-assist pa subong, no? Kung nanong matabo sini. Dugang nga pondo para sa bulig nga sa mga apektado sang COVID-19, ginhinyo. Hotline. Kag mass testing sang DOH para sa COVID-19, ining mga persons under investigation, ang mga PUM, ang mga frontliners, tinaglabot na ho sa kapin 23,000 sa bilog nga pungsod. Hotline. Inibog ang mga pamilya sa Metro Manila nagareklamo matapos wala marakip ang ila sining nga mga ngalan sa bulig financial sang gobyerno para sa mga apektado sining nga krisis. Hotline. 32 naman ka mga individual, RI, atensyon. May ara sang mga tao nga mahilig magpalaptas ng fake news. Now, ang balita, 32 ka mga individual, ginaristar sang kapulisan bangod sa pagpalaptas ng fake news, may kangtanan sa COVID-19. Abi kung hindi man lang mo sigurado sa inyo share sa mga balita nga makuha nyo parte sa COVID-19, ina makita nyo lang sa Facebook, hindi nyo pag-i-share. No? Kag hindi gin magpagwa sang anuman nga statement or balita nga wala ka sang basihan. No? Kapin pagid kung hindi nagalin sa otoridad. I-share ko sa inyo, maisa diri, security guard ang trabaho, diri sa Bacolod. Would you imagine, karon balakay mangin kabahin siya sa aton sining nga pagpangalagad, nagpauli kahapon birthday sa asawa niya, kundi diri siya nagatiner sa Bacolod, kay diri siya sa hospital ga Obramo. Now, pag pauli niya sa ila lugar, atensyon dira sa Banwa sang Isabela sa Barangay 9, nanong tabo sa inyo da? Ano yan nagsulod sa inyo sining paminsaron? Nga may isa ka security guard, ginaligar iya sang tupad balay niya nga nag-istorya siya nga may positibo sa ospital kuno sa COVID-19 nga ginpanginuhala sa security guard. Sus paglabay ni Aksyon Oliver sa check-up points, aray ang itsura niya, ang iya lang nga profile sa Facebook, gin print out o kung gin butang gid iya dito sa table, kag kung magsulod ka sa check-up points, makita yung itsura niya, do pariyo nga wanted siya. Inano mga pagkaimtang ina man dapat gin-intindi ina kagintudluan ang mga nagabantay sa check-up points. Karon kay siling sang gwardiya niya, why kuya maluya, why kuya nagmention sina? Ya tinanong gwa siniman, niya galalain ko sir, kay libiyo ng asawa ko, kay mapauli ko tani, frontliner man kami, para kami sa ospital, o gatrabaho, katapusan niya gin pag-abot dito sa lugar, kamo na yan natabo, ngang itsura ko, yara sa check-up point, oy, mga sir, hindi na bala pwede. Ayaw kita karon sang advice kag paino-ino sang isa ka eksperto no, sa legal nga aspeto para hibaluon ta. Kaya rin pagido, diri sa Bacolod, kundi 5 na no, ang mga high-risk area, gindeclare sang City of Bacolod. Now, may nag-viral man kag may naguluwa man sa social media nga mayara sang isa ka ginatutukan and considered as COVID-19 patient high risk actually status. Diyos ta karon nalitratuhan nga nagatindog sa balkoni, why face mask, ti karon na post sa social media, kabalo ka naman social media nga within a minute, damo-damo na ma-share, damo-damo na ya pagkakita ni isang tao, porti na putaktihon ka mo sa ma-share. Ang resulta, damo ang magkomento, damo ang ma-reaksyon. Iklaruhon tala karon sa IATF. Sa Interagency Task Force, anong mga protocol sinihaw? Ha? Kay kung ako gani maglantaw, dapat ining mga may kaso o kung mga COVID-19 patient, galing mo ITD facilities mo. Ang dapat sinatanigan, hindi sila pagpaintrahon o pagpatiniron sa komunidad. Dira sila nag-i-star, kag even ang ilang pamilya, dapat kung tani, i-isolate gini sila. Tigaling mo ita facility, anong tanda karon? O, di ba? Kay, kung ang isa ka COVID-19 patient, nagatiner sa balay niya, dako ang posibilidad nga manat na ni siyempre ang iya sini makaupod mismo sa sulod sa balay. Na ano dapat ang protocol sini?
Kay kung tawon kulang kita. No, diri sa Bacolod, why kita facility nga mag-cater sina. Ngay butabong tawo sa isa ka pasilidad nga dito siya while nga ginasupport sang gobyerno halimbawa, no? Kay kumuway pa man vaccine, ting matabo sini, pabakuron mo immune system niya, kung ano to masintomas, kinapakita mo niya ang imo sini nga kuanon hatagan solusyon. Tigaling wa ita pasilidad amo nang ara lang sila gin quarantine, extreme nga quarantine sa ila sini nga balay. In fact, lockdown gigani hindi sila pwede kagwa kay ginsil off mo. Aksyon Hotline. Diskusyonan tayo nagkaroon dugay-dugay kag sa lokal nga mga balita, IATF sa Bacolod padayon ng assessment angot sa posible extension sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Dito sa Luzon, ang presidente na nagpalayag kagabi diri sa aton assessment pa. Now, social distancing, physical distancing, problema gid. Bisan ang presidente nagambal gabi siya sa mga merkado, hindi mo gid maobligar ang tao nga magsunod. Kag ina na pamatud-an ko because yesterday nakalabay kita sa Libertad Market. I am sorry sa mga nagabalantay da pero may ara da tuod nga gin-assign. Ara man lang siya sa may kilid gidra sa Libertad Market, no? Pero kung dito ka sa Bagsakan, amo na gani, please kung i-check nyo, Bagsakan, sus Mariusip, hindi maintindihan kung physical kag social distancing, problema gid tawo toy mo damo. No? Why aga sunod tianong mo karon? Aksyon Hotline. Headline number 2 sa lokal, syudad sa Bacolod nakabaton sang dugang nga pundoho para sa COVID-19 para sa pag-away naton sining COVID-19. Aksyon Hotline. Kag respiratory center para sa mga outpatient sa Bacolod nag-umpisa na karon nga adlaw. Check karon ta si Aksyon Alvin graba dira karon sa area sa Bacolod Bay Center. Kumusta ang sitwasyon? May mga pasyente na nga nagpa-check up na. Man hindi ka nasubong mo kung magkadto ka sa mga hospital, may kabudlayan na since nga porte man ka na mo, halimbawa sang mga pasyente, to madugang nga pabla. Now, kapin pagid kung mga hospital, uloy lanat na karon makuan ka mo, mga problema kasi na. So, magpakonsulta ka, kung may hapo ka dira o kung iban pang ginabatsyag mo, dira ka lang sa Bacolod Bay Center. Aksyon Hotline. Alas 8:16 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang alkalde kagabi, siling yati timprano pa ni, nung mag-istorya kita about extension of the enhanced community quarantine. Sili pa lang gani, nga 2 ka simana pa lang, no, nga pagpatuman, ikasyam subong adlaw sa enhanced community quarantine, pwerte na ganang reklamo, sa nagkalain-lain nga sektor. No? Way labot nga reklamo nila nga nabudayan sa paghulag nila tiner sa balay. Ang iban tiga reklamo nga way pa sila iya malakip sa listahan. That is another thing kay subong komplikado gyapon mga statement from national to local. Kag sa national gali grabe ang kuano ang bata sang presidente Mayor Davao. Nya pa biyayon kay matrisikol di kag taxis lugar ko. Ay, grabe, no? So, ay, agod nga maghatag sa aton sa dugang mga inputs kag update mga kaaksyon. Online sa hotline. Joining us this morning is the IATF chairman, the Regional sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran on the line. Vice, how are you? Good morning. Yes, Aksyon Heart, may maaga sa aton pagpalamati. Salamat gid sa time gin pukaw kag ginamon karon nga aga kay una bes gusto namon maki-update sir, may plano kamo saan o posible ang assessment since nga ambal sa mayor niya do katimprano pa man nga may istorya kita about extension nano sir ang plano ninyo, may timeline kita saan o kita mahimo sa assessment sini? Well, coordinate si mayor sa sa province Aksyon Heart. And ini nga week na i-evaluate naton ang sitwasyon. And of course, ang experts na diya ang aton health authorities So matik sa ila. Kasi suliton tabla ba si ma-relapse ta. And nung taon naton ang statistics kung nagasaka or nagapanaog. Kasi may ara kita subong si Dr. Grace do may 150, more than 150 kaging swabs. Okay.
So, laton tayo na ang results, then let's see ang developments. But, kung ng taon mong Manila, entertain na sila nga i-extend nila for another 15 days. Mhm. So, kita diri si Mayor gakonsulta and si Bong gather the data. Lantawon ta. Okay. But, hindi ta kapasalig nga ma-list niya. Ang MBCCI na letter to sila nga nagsulat sila. If possible, i-lift naton. Mhm. Titulantaw nila ng ekonomiya eh. The same thing sa government naton. Okay. Si President Duterte nagambal na eh. The same thing will follow di sa local level. Mhm. Paano natin masustain ni kung magsigisigi? Din ta makuha sa pundo Mhm. para sigisiging pagpanghatag natin sa relief goods. Mhm. But then, ano bala ang priority natin, ekonomiya o kung ang kabuhi sa tao? Mhm. So, kung balik ka ng ekonomiya sa normal ka din, kung magklamatay ta, hindi ka na nabawi. Mhm. Amo na, we keep on asking, we keep on begging sa tao na mag-operar, mag-stay at home. Okay. Kaya kung magdugay siya, makollapse ang aton ekonomiya. Mhm. So, dira ito ng problema. Ti ang MPCCI ganito nag-appeal na. But dati, suliton ta ba si ma-relapse ta ba? Mhm. And tiga-coordinate kita sa province, si Mayor. Dapat ang aton synchronized ta di, sa ron ta kailan. So, kamo na siyang sitwasyon, Aksyon Art. Okay. So, wait and see kita and this data nga ginatipon nyo pa mo ng basis sa assessment nyo in the coming days kung bala ma-extend kita kung hindi. Yes, Action Art. Kagti mo na balain ang kunlantawon mo na ti. Ang tao, wala. May mga post sa Facebook, Libertad Market. Why tao, so wala lang. Mhm. Kung gina-intrahan ta sa national government din. Manduan ta nila yung i-lift yun na. Ang kabangkalan gani nga lagpad tong ilaog saran, hindi pa tama ka populated. Color coding ganito. Gani man. Muning adlaw, muning barangay magwa. Mhm. Dili sa aton niya, pa-lift nila yan. Ang ano ni, ang window time, Mhm. kay for me, mas effective tong window time ng madasig para malimit mong lakat sa guwa sa tao. Okay. Kasi may kuwan man tadi, damo-damo, tadi markets mo. May market sa Granada, sa Bata, Handumanan, Mhm. Central Market, Burgos Market, Libertad Market, Sumag Market. Mhm. Damo ka merkado din nga ma-schedule mong guwa sa tao by strategize mo siya. So, damo magka-stay at home. Puna mo na ang sistema. Yes, sir. Ate, may lang gani nga laulaton taning results ng swab kung atong na-contact tracing ta. Nahalubilo sa mga positive kung anong kwansa to. Result sa to. Okay. Speaking of sining mga ginamonitor naton, ang sa mga high-risk area, ng mga COVID-19 patient, Vice, kumusta ni man? Paano ni sila gina-regulate? Kundi gin-seal off ang puluyan nila, kung may request sila, paagi na sa communication. Anong latest ni kapon do may nag-viral nga may mga alleged na committer nga violation ang isa no sa mga sa anom no ka mga area nga gin-sell off naton. Ano gid ang kwan man ang advice sa ila ang panugyan apan nga gin o kung after nga gin paidalom ikaw sa high risk or sell of operation sang city vice?
Yes, balikan ta na action art kung anong PUM siguro kay ang tao, abi nila they thought nga PUM positive eh. Correct. So ang tanan sa mga tao nga nagsulod sa pakulod, alin ka man kundi nga lugar, Cebu, Manila, Dumaguete, Oriental, maski nara ka dahil sa Sagay, pagsulod mo sa Bacolod, nga diri ka magstay, pagsugod ta to March 10 or pag-issue ta sa ni Mayor sa executive order upod sa kay Gobong Lacson, tawag sa imo POM na, Okay. persons under monitoring. Kaya tungod nagalin ka sa mga lugar nga may damo to positive, Manila gid, no? Pero hindi na siya positive pa. Ginamonitor ka for 14 days. So, after 14 days, ayron pa free ka na sa virus. Sa mo ng POM. Ang POI, persons under investigation, Okay. may mga flu-like symptoms ka. Nag-ubo ka or nag-ilangat ka. So, it doesn't follow nga positive ka. Correct. Maski ako o ikaw magkataro ka, pag-abot mo yan sa hospital, i-PUI kaya dayon niya sang doktor subong. Diba? Gusto ka siguro mo. Diba? So, hindi nis may carrier ng COVID. Oo. Ang aton ginatest, ang PUIs, nga may contact, direct contact sa positive. It doesn't follow nga kung nag-PUI ko di, nagtrangkaso ko, iswab ko dayon kung wala mo lang kuya contact sa positive. Okay. So, ining ato naman yung COVID positive, may kwan sila, may mild and serious. Okay, ining mild, hindi ka niya stay at home, ang girdala sa hospital, ang serious lang, kasi kundi ka nagkinawa. Oo. So, hindi man sila kululbaan. So, ang ato nga ginahimo, under sa executive order ni Mayor, sunod sa national government, i-seal off ang imo balay. So kung hindi ka man nang nakagwa, wais may makasulod, so wala siyang may malatnan. Okay. So sige na daya monitor sang doktor sa imo. Ginaswab ka ginatestingan. Okay. Kung positive ka kung hindi. Pilang na siya kaswab. So ang aring gin-seal off tani, ining sa J.R. Torres, Singkang Airport. Oo. Ini ang sa Doña Juliana, Barangay Takuling. Ini ang sa Banawi, Villamonte. Kag ini sa Iroreco, Mandalagan. On the way to recovery ni sila. In fact, kung nagiging sila Mayo, nagiging sila. O galing, gahulat lang kita siyang second swab nila para nga maklear sila. Okay. So ba, as long na way sa gagwa sa iya property, way sa latnan. Okay. Way sa contact sa tao, way sa latnan. Aha. So, safe na dang neighbors. In fact, actually, ito ko ito kagapon eh. Reklamo mo. May nagreklamo nga nagagawa sa kuya na balkon nga white face mask. Doon mo na, be? Come again? Siling ko doon nagginugin may nagreklamo. Ito ka doon nag-viral. Ako doon nagawa sa balkon nga daw ay man face mask, which is not a violation. Yes, correct. Kaya ang executive order ni Mayor is if you are in public places lang yan mo. Okay. Kaya ka mang face mask. So, iya to iya property, ara siya territory. Ang pagwa iya sa kwan, sa iya balkon ti ang alam ng tao, kiti kulbaan, sino ba hindi makulbaan? Pero gani, way mangkugamas, but later on, nagmas nga tayo. Plus the fact nga ti, ang may mga theory nga airborne mo. Diba? Airborne, mas stay ko na sa air na siya for 8 hours or pila ka hours da. So kung amihan nga daan sa buong what if kung nangatsito siya. Kaya ay sa mas, di ba? So dira nga area mga damo da senior citizen, damo kabataan. At ko to yesterday, and kinistorya ko ang wife. Nga kwan ng tagibante, let us cooperate with each other. So, ang neighbors mo gayo. Kasi gusto man siya magpainit mo. Okay. Actually, kung siya yung mild siya,
So gusto mo siyang painit, ikuha sa balkonahe. Siling ko siyang wife, pwede siya painit, grupong ko siya sa may putahan. But, sok-sok sa mas. Yung neighbors gayo, man mo, kasi hindi mo baktan ba siya kung muna ba nangat sila sa karon. Okay. Kulbaan ng neighbor. So, nag-file sila to petition. Sa kay Kap Baby, sa Akon. So, advice ko to sa mga pumuluyo, basahon natin ang lagi. Kaya kada isa sa aton may diritso man. So, nag-ayo ko sa asawa, na kung pwede, sok-sok sa mas. Kung magpainit siya ang painit man lang siya kung aga mo. Namin init, di man siya painit nga. Alas 10 dakit Gatag-iti na na yan? So, 30 minutes. And kung amo na siyang tabo, action art. Okay. So anyway, And I hope nga ang amon agreement sundo niya. So hindi man naton tuon ma-discount ang posibilidad nga lukan tuon ang ingod balay mo kapin pagin nga kung kay isang iban way man naka-insindi magsiling ka nga ina da COVID-19 patient ang sa utok nila dayon siling ya kuana basi lala na ya kag nanong mag-atsituon banatnan kita in which may na kay naklaro. So bali ang petisyon to nila nga suppose gusto nila palinon da siya amo na. Correct. Uy. So bali dra lang siya gyapon mastay ya subong. Well, tikin ang aton health official, sila ning experts eh. Okay. In fact, ako gani, at first, lantaw ko lang ko ba si gusto ko or ang akon bala nga opinion, ko isid off ko ng bilog nga 4 units. But then ting aton yung mga experts na sila nga no need na kaya hindi man niya malatnan ang piyak na door to kay kuan man. May pader man sila, may separate man sila. So tipati ta sa aton health officials. They know better than us. Okay. So iya lang to yung unit ang ginkuan Sell off. ultra risk na to no kung sealed off na to. Okay. So may police to na 24 hours na nagabantay, hindi siya kagula man sa may makasulod. Vice, as of last night or this morning, may mga update kita dari sa Bacolod from the City Health Office sa nangin result o cases naton sa Bacolod? Well, gahulak kita sa results sa ipadota sa Wilo. Ang problema ni sa Western Visayas nga Regional Hospital. Iya pa na kang gobyerno hindi na yan sila nga permilang naglaluin ni Mayor nga daw Iloilo sikat kita muna. Ang ilang ma-process 200 lang. Every day. Ibilog na ng Western Visayas. So si Mayor Ping yan nagkuhan din, nag-donate sa Regional Hospital para may-ari pa di aton. Okay. So hopefully in 1 month's time may-ari na sa di testing center. Nga hapo sa aton. Okay. So as of now, isa na lang nabilin sa aton sa hospital. Atong critical bla, naka-recover to siya. Okay. In fact, clear ng lungs. Wala na siyang phlegm. So, amo ng sitwasyon, ang the rest, on the way to recovery. Gulat na lang sa ilang results sa swab. Kaya kung ma-clear sila, i-lift na ng ultra risk sila. Sige. Ang aton nga POMs almost all. Naka-coordinate na? 1 month. Cleared man sila. Ang mga POIs kita subong, di mo itong ginpadalatang swab sa Iloilo, gulat kita sa results. Sige. Vice, keep us posted, no? Kung matapos ng assessment yung whatever development, kinamo abing ka pamangkot, singatin, ano ini, pariyo man kita sa Luzon, sa Manila ka may extension. So, dapat ini siguro mapabalo man natin sa public. Iti, ang 14 next week pa man no? Sa Tuesday pa man. Vice, salamat kayo sa time. Yes, sir. God bless din sa inyo. Keep safe din sa inyo. Thank you, good time. Aksyon Hotline. Now, ang pamangkot sa kalabanan kung ma-extend sa Bacolod, tigin na coordinate nila sa province
ang bantayan ta sini within this weekend or by Tuesday. No? Kaya mo nang katapusan no? April 14. There is aton sa Bacolod na pamangkot bis public. Ano man, para sa inyo, kinanglanon taman i-extend sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Hotline. Depende na sa mga eksperto, sa mga yara na sign sa City Health Office kag sa Provincial Health Office, mga doktor nga mo makahimo sang ila sini nga assessment. Aksyon Hotline. Nawari i-share ta lang, Aksyon Nurse, ang experience sa isa ka gwardya bala. Okay, kabay pa hindi lang ni dra sa Isabela no taboa kag kapon lalain gid siya kay can you imagine nakalusot mo ginaalaw siya sa mga check-up points sa mga boundaries nga magka-travel because number one, he is also a frontliner, no? Bangon nga nag-duty siya being a security guard sa isa ka hospital. Di kundi basta may detail order ka lang, may ara ka security license, ginaalaw man lang niya gani nga ma-travel. Galing kay Ario, grabe ni experience siya sa isa ka gwardya. Balikan ko na blakaron. No, kay ang i-experience siya, kinbutang pa yung itsura niya, ang profile pic niya sa Facebook, kinbutang niya sa check-up points, siling ko daw hindi amo. No? Tinunto iya. Agin butang niya yung itsura, butang nilang itsura sa security guard sa check-up point. Sige, kag nano mga legal implications ini, kag sa mamailig magpalaptad asang fake news, na sigiyan nyo da, hulatan nyo gid nga ma-aresto, kamo'y reklamo, kamo kag i-arestoon sang otoridad. Aksyon Hotline. Sa inyo sini nga mga opinion, paino-ino, nanong inyo mapalayag, ano bala ang mas aton paboran, no? Ano bala ang mas namihimuon sini? Extension sang enhanced community quarantine or ibalik ta na sa normal pang pangabuhi tabang apektado ng palangabuhian kay ekonomiya ta. Ina palihog ang aton sini. Opinion survey pwede ka mo makapadala sa aton sini. Text hotline 0938225517 di gani sa aton sini. Get chat room pwede gid mapadala. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso.
Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation? As 8:46 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kantuan ko ni bala ang reklamo kag gustong mahibaluan no sang gwardya kay it is a sad experience ang isa ka tawo nga gusto lang tani magpaulis pamilya niya to attend man sang birthday kaasawa niya kag siyempre kung way ka na duty kundi tani maka upod mo man ang imo pamilya mo. Ang problema kay naga-duty siya sa isa ka ospital, no? Since nga naga-duty siya sa isa ka ospital, ambot ko na nung natabo nga nagwa yang balita sa ila lugar to nga siya ang nagpalapta kuno suno man sa iya nga may nagpalapta nga posible na sugilano niya man nga nagambal kuno nga ang ginadyutihan niya nga ospital may COVID-19 nga kaso o yawer kibot siya pagpauli sa ila lugar nga hindi siya kasulod. Ang worst kay ginbutang ang itsura sa check-up points nga so if the wanted siya. Ari Blau para makasaysay dugang. We have Mr. Kurt Dalumpinis, isa ka security guard. Hindi talang guro Kurt paglawago na kunding kaga-duty pero may nga agasi mo. Nga sir, good morning sir. May sa nagpamato sa ato na. Salamat kisa tayo maginatag mo diri sa Aksyon Radio Bacolod.
Pwede mo ta maistorya, anong experience mo kahapon kag kung nga nga nagpalapit ka nga diri sa Aksyon Radio Bacolod? Nagasakit lang yung balatsagong ko, sir, nga kada checkpoint, sir. Sa binalbagan, kayo sa Kasyana, sir, may mga picture ko, sir, the wanted yung pagdantaw nila sa akon. Sa diin nga mga lugar ang may ara ka litrato? Halos ng mga banwa, sir, La Castellana, Binalbagan. Uy, Sa Tikalaway, sir, the wanted ko na, sir, daw may patong ang ulo ko, sir. ano ginalinan sini nga ginbutang niya? Ano man ang litrato mo ginkuha sa Facebook account mo na? Oo, sir, napos ato pa tong picture sa bata kung do kabilog. Uy, Na nakakuha na sa purpose ng ko bata mo. istorya gitabi ano ang ginumpisahan sini kag kaya pag-intindi ko sa imo initial kapon nga pagisugilanon ta nga daw may ara nagsugid nga daw ikaw kuno naka-istorya hindi talaga pag-mention ng ospital ha pero may nag-istorya may nasugilanon ka nga daw mo tong ginapatihan mo nga nagpalapta sugilanon nga naghambal ka nga imo ginadutihan ng ospital may COVID-19 nga kaso daw mo na. Oo, sir, mo na sir. Oo, so bali anong explanation sa imo sa cinema check-up points? Nga may nanugid ko no nga muna, sir, nga may COVID ko no mo ang ginudutihan. Oo. Tingin kuya. Ti may konduktor kaya nga makabalo ka may COVID to? Muna gani, sir, nga kasakit sa balatsagong ko, sir, nga siya man naging istorya ko, sir, dito sa sa amon lugar. Na namangkot sa akon to din kaya nagobra sa ko sa ospital. Namangkot sa akon niya ti musta to yung mga amuni. Ti okay na to, singko okay na pululi na sila gani. Tapos pagbalik ko diri sa Bacolod, nakabati na kong istorya nga ako kuno nagpalapnag sa istorya nga may COVID dito sa ospital. Sus, yati nga pangabuhi. Nati amo na ang rason nga hindi ka tinanong may lang kay kang naging aresto? Amo na gani, sir, kadto kang libutan ko sa mga pulis gapon do kriminal akong gwa, sir. May ka man nilang gindakop kintugutan ka man lang makalakat? Oo, ito gutan ko siya. Kiling ko hindi ko yan mapakurante. Kaya kinanlay niya sa asawa ko ang mga bata ko ang kunobra. Kaya magutman kami ha. Ambot ang balon nga pag-istoryahan ninyo sa pulis, kinexplikar mo man, amo na may duty kaya kaginanglanon mo nga mag-ubra. Oo, gi-explicar ko gapon, sir. So, mayo gin-consider Manila, ginpalakat ka Manila. Oo, sir, kaya magsulod sa, sir, misal magkinaano, sir, hindi ko mapakuranteng, hindi ko matrabaho, sir. Why ka man, basi ginaubo ka o ginasipon o ginailanat ka, why man? Wala, sir. Sanitize na kami, sir, sa hospital, sir. Pagaling sa hospital, sanitize na kami, halos tanan, kumpleto kami sa hospital. Okay. So, ang ginalain na lang sa buot mo subong, amo ni nga, kubot ang balon, hindi ka gidya kapauli ito sa inyong lugar. Oo, kada checkpoint, sir, sa La Castellana, Binalbagan, may mga picture kami sa bayaw ko. Uy, huwagi ka mo? Ay, ako lang ito may picture, sir, po kagapon ng bayaw kong Obras Province, man. Pinabalik man dis Bacolod. Pinabalik, ay naano man ni Mando, hindi ko maintindihan. Dapat siguro ni matagan. Tanong nanugid ang protocol. Kaya pag-intindi ko ya, kung bisan nag-obra ka sa hospital, mga frontliners gani sa hospital, mga nurses ka, mga doktor, ang iban ginbutangan, giman sila sang tinira nila, mga dala sila makatulog, ang iban may mga hospitals din nga nag-offer nga dito mga frontliners makatulog. I-check ko lang na abi kung nanugid ang kuan sila ang dapat himuon. Ang worst galing ka nga ang picture mo ginbutang gito yaman kung ikutob sa maglabay ito kung kita nilang itsura mo. Hindi ko na kulbaan ko lang, sir, kung magpuli ko bala si ikuyog ko sa mga tao dira sa Isabela, sir. Ano na kulbaan ko, sir? Amo nang worst gid kay siling ko basi sa uli basi kung tugutan kada makapuli. Daso makita ka sang tao masiling ko basi may COVID na siya kag ibakol ka bala ka tao kundi naglain. Namo na gani, sir, nga nakulbaan ko magpuli ko. Why ka man nangayo bulig subong sa imo sining superior or sa para mabuligan taning concern mo. Nagkumpronta ko gapon sa hospital, sir, nga nagambal si attorney nga kwao na ngalan siya ng tatlo ka persona ang kapitan kagang nagbalapnag sila kag kagawad. Okay. Sa diin sa nga barangay? Sa barangay 9 sa Isabela, sir. Sa Isabela, no? In fairness sa mga opisyal sa barangay 9 sa Isabela, please tawag ka mo di sa Aksyon Radio or
tiga paningwa kami nga makakuha sa numbers nyo da para nga makakuhaan taman sa kamo sa statement nano ni natabo nga subong anong himuon mo kay hindi ka nakapuli sa inyo to? Amo ni sir iti tambay ko di sa sa ospital sa Bacolod sir kiti hindi ko ya kapuli sa balay. Ti ang imo pagkaon ya? Amo na sir ang baligban sa pagkaon di wala kami sa pagkaon. Wala kaya why man daya supply pagkaon ng ospital. Ayon mo na nga na yung abogado sa ospital nga kung pwede, pakaunon ka lang danay Amo na gani sir nga kung gajote kay mera ka rasyon sa mga inatag isang mga sir mga kortada sir. Pero kung wala kay mo your duty, good man kay sir ang wa sinagali kung gajote ka basi may ara kasang plain rice kag sudan. Pero kung why ka duty, why na sudan memorize pa? Sus kaluluoy man. Anyway, kahit i-follow up namon niya, kung i-check kung ano ni madisponihan ni kung paano ni mabuligan ba ng imo concern. Salamat gid sa pagdangot diri sa Aksyon Radio kapag salig para masulbar ta ini aton balang tuyo nga matagan ni tanan kag mabutang sa insakto nga perspektibo nga hindi na maglala ang problema. Kay kun amo na karon naging butang di ang imo itsura, kung ganito, karon ko may makakuha sang picture, makaptured to, mapicturan ka, or i-search ang Facebook account mo. Lagaw-lagaw ka dira karon puli ka Central Negros, basi malampusan ka na imo hindi oras. Mo na gani sir nga. Ay sus. Pinapamati ko lang sir paano ko lang sir istorya ko lang sir nga kabalo mo ni sa gumamati mo sa subong. Tani nang nakonsensya ka man sa ginimo mo. Wala man. Pero wala ka ginman, kahit why ka ginman nag-istorya to siya ang parte sa mga COVID-19? Wala ko na ka-istorya siya, sir. Doon nagwa pa ganun sa istorya, dira nga ako nang palapnag sa istorya nga muna, sir. Diyos. Okay, kung ikaw tuon ginalinan sila, makigan ka pa naka-hospital, masiling nano kayo mo yan, ang otoridad mo magala ka istorya. Oo, may privacy kami rin sa hospital, sa kabalo kami na, sir. Okay. Sige, so pilak bilog kabataan mo gani? Duwa na sila, sir. Ang malain na sir, kaya okay lang ako nakulang yung gibutang sa picture. Duwa ko bata, ara sa picture mo, ang kalaway na sir. Again, sir, sa DSWD, sir mo. Di na naman, ang picture mo, wa itong laging kakasara, gapon to sa mga check-up points? Sa may Castellana, kung nakaminalbagan na to pa to, sir, sa Bila, napakuha ko na to. Agin pakwa mo, ti, nagsugot mas lang kakwaon? Oo, sa Castellana na lang, sir. Ang sa Castellana, nakuha na ya? Wala pa sir, ang isa bilang mo ito nakuha. Ang sa may Castellana, Kriminalbagan, may picture ko dito. Pero hindi man naguro nga siling iya kay Binalbagan, kundi do entry point, kuralin sa Binalbagan, nga check-up point. Kamu na gani sir nga kalain yung kaya pamatyagan ko sir, hindi kaya kriminal. Ang kami kung kinanano niya bululigan niya sa tagay sa bilag, buli ko gani. Kinanan kung ano nga bulilagan. Kung may mga tagay sa bilang, dalon sa ospital, nagabulig ka man sila, no? Oo, gabuli ko gani sila sir. Tungod niya naluoy ko sila. Sige. So, Kurt, i-follow up na mo ni mangita tayo diya kung paano mabuligan nga matagan, bla maklaruhan, para at least kay kung halimbawa, may sala kaginban, kag napamatudaan lang ikaw yung may sala to, dapat ginpasakaan kang lakaso kung ginaristo kan la So, sir, mo na tanay. Ay, gubong na plangga ko rin trabaho ko. Ate, sige. Salamat kita sa imo tiyempo. I-follow up ka namon kung ano ang mabulig namon dire sa imo problema. Salamat, Ged. Sir, mo na lang. Sige, sir. Salamat, sir. Kaya sakit mo sa ako para sa mo. Sige, salamat. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Ara na, lihog ko bi Aksyon Doors kay Attorney Biloria. Mangayo tabi konseho na siya. Ano mahimo naman? Basi isa taga-province, kung naga-monitor ka mo dira, mabuligan tani hunano ni man, kay siling ko basi hindi lang ni karon siya kagwardya, yawer ni nga nagat-duty sa ospital, ang maka-experience siya katulad sini. Kinanglanon gid ba lang kung aparyo sina, ang pag-intindi kuya, pwede lang naman butang imo itsura sa lugar kung may kaso ka na mo, may formal charges ng pasaka sa imo nga daw as if wanted ka. Kay kung ang ginimo tayo nga partisyon na karon pobre maning tao ni nga basi lumabay sa lugar malampusan karon ni kundi dako nga problema. Aksyon Hotline. Palihog lang no ipangayuan tabulig ni sa province kay gaduty sa isa ka hospital, actually public hospital ang ginadutihan niya. May mga ginakuan man ni gina-orient man ni sila mo. May nagwa nga balita according sa kay Kurt, sa ilang lugar to, sa Barangay 9 na Isabela, sa Kapitanda,
ang mayor sa Isabela, actually, doktor no? Naka-insindi na siya. Kagkabay pa maaktuhan once and for all. Ang pictures, ang gwardya, upod sa bata na kuno ara pa iya sa check-up point. Susnano. Ti si Aksyon Ilri, gani hawiran na niya. Amo lang nag-experience siya. May ID siya po ginawiran sa check-up points. Ang rason, ti sobra sila mo, damo sila sa kay tricycle. Ti okay na iya. Tingyan niya galing, may litrato, naging butang sa check-up points, kaya hindi sa palutson, ay nanong tabo man. Aksyon Hotline. Ti gusto nato ni pangayuan opinion sa abogado, kag ini mga ang fake news kay pareho sa niyo. Sa Manila, damo actually na subong nagkaladakpan. Di lang Manila, no, kundi iban pang lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas nga kapin pagid atong mga nagpalapta sa mga balita kag may kang tanan sa fake news, no? Hindi lawg-lahog ni may salabton kanimo pwede ka magkasuhan kung magsala-sala ka, no? Kapin pagid 32 na according sa mga authorities naton ang gin-operate ati may mga offenses sila nga nahimo mga fake news ni about coronavirus disease sa social media platforms o kung mga istorya basi pwede kayo mo gidya mapasakaan kung nagpalapta kayo mo sa hindi amo nga balita pero pamangkot di may formal complaint ni sila. Aksyon Hotline. Na kay amo ni siya ang sitwasyon sa mo maayo ko anay sa akon kumpare abe sa akon amigo nga abogado kung ano ning matabo abakon mo yagin butang kuno sa check-up points ang itsura ka gwardya kay may naglapta nga sugilanon nga ang ginadyutian nga ospital may COVID-19 ti ang aligasyon sa gwardya niya why mag-concern nakaplapta sila may nagkapulo pamangkot sa akon sa among lugar si Isabela nga parte sa COVID, pero hindi mo kayo kasabat direkta sina. Kaya una bes, hindi mo kayo doktor mo, kagway mo ko na sang labot sa mga medical activity sa ospital. Inano ni man? Online sa hotline. Nagnano ka importante, ni fake news palapta sa social media platform, pwede ka kasuhan. Joining us this morning, ayon ko lang ka ng chimpuya, sako gini. We have Attorney Cesar Biloria Jr. on the line. Attorney, may agasi mo, sir? Good morning, but good morning. Mantik mo talaga pagsalamati. Ginpukaw tagi ka siling aga kay siling kudo ikaw gining maayo ko anay nga resource person kung nautod ang linya niya. Ibalikan ta siya kay ining actually may ara mo ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. May magin pang dakop na sila, na? Take note ang mga lugar Quezon City, Eastern Visayas, Calabarzon, Mimarupa, Peninsula and Caraga, Zamboanga, Peninsula and Caraga. Amo na mga areas, Southern Mindanao, nagimo man sa separate nga pag-aresto. Ang isa pag ani nga nadakpan diri, isa ka public school teacher, no? Na-aresto March 27. Nag-post man siya sa Facebook niya, ang iya ganito yung reklamo nga gutom na mo and other issues. Hindi lang about COVID directly, kundi even the impact sang COVID kung karon magimo-imo kada istorya, pwede kaya kaliho maresto sa aton mga otoridad. Now, ang worst, diri sa aton ti area na ni man, abi ko gani confront liner ni kag siyempre nagatrabaho kay iya, halimbawa security guard, kundi may exemption giman amo. Ang natabuan lang galing kay ini nga security guard sa hospital nagaobra. Pero sakto bala ni nga ibutang yang itsura mo sa check-up points. Aray ang itsura mo, kulbaan kay pag-approach mo lang, uy, ngara ng profile ko sa Facebook yaw, nano na da? Ang lain sila, kung may mga nabutang papaandam sa sining nga tawo, kundi naglain pa, karon kung may hurong nga makakita sa litrato mo, so paglabay mo, malampusan ka, kundi dako nga problema. Attorney, pasensya, ginautod ang linya ta, sir? No problem. Sir, ariyo, ipangayuan na namon bla personal kag legal opinion mo, no, ang imo legal expertise karong nga aga. Kay may isa ka gwardya nga naga-duty sa isa ka hospital pampubliko nga nagpauli sila lugar sa Isabela. Nakibot siya, sir, sa check-up points, ara ang iya litrato, Facebook account profile niya, kag hindi siya pagpalutson kay kuno
may mga ginimo siya nga pagpalapta istorya dito sa lugar na about sa COVID-19 patient sa ginadyutian ng hospital wherein ina nga aligasyon ginpanginwala niya why siya kuno ka istorya ano ni man legal ni sir kag kina-consider maning mga security guard nga frontliner mo. Yes, correct, no. Isa man na, no. Kag isa pa, wala ba nakadaw kung gani partner, no. Kay number one, ano ang legal nga basihan para punggan ng tao, okay? No? Especially kung may identification siya. In the first place, right to travel ng tao, except pa sa sitwasyon nga ginastricto ta ang pagtabok-tabok, no? Provided na may mga quarantine pass ka, may tawag sinigani, may mga identification ikaw, kagi-allow ikaw, no? Other than that, wala ikaw sang right na magpugong, otherwise may kuwang ka, no? May pagpugong, may coercion ka nga ginimo, no? Ginpidit mong tao or ginpunggan mong tao to do something not against the law. Diba? That is a crime. Crimen man na siya. Kung ang imong butang ka na lang, no? Butang ka bitood, nag-spread giman abi fake news. For example lang, for the sake of discussion. Sino ikaw, korte ikaw, magpabatuod, guilty ako. Kung guilty ako, ti dapat tanig in priso mo ako, gipailan mo ako kaso, kung sala ako. So, without, wala pa gani kaso, ginahusgahan mong tao, so, that is something na hindi ginaalaw sa aton lay. Sabi na, ang nag-determinar, no, sa kung may sala, kag wala ang tao, siyempre korte, kag may due process ina. Okay. No, ang purpose pa lang sa nga ginasecure natin ang border is to inabla nga kay tungod nga may enhanced community quarantine kita, except nga ginaalaw nato ng ato mga frontliners na ang mga frontliners naton ang nagaserbisyo bala sa publiko tubang ang muna na tawag frontliners. Okay. Para maintindihan nila, tidamo hindi na ng doktor, hindi na ng mga nurse, hindi na nakapulisan, mga tindiro ta sa mga merkado nga nagatubang sa tao, mga frontliners na sila. Okay. Security guards, no? Mga frontliners na sila, no? Nga basta nagaserbisyo sila tubang sa pamuluyo. Tigil na tagaan sila pribiliyo sa travel, para magbalik-balik. Now, kung punggan mo ina, for the reason nga may unfound, butang ta ng balko na gali, no? Nga miski kambal ka nga, labi na nga nagmatumatong kambal na may nag-spread sa fake news. Until such time nga, mapamutudan mo. Then, wala ka pagid reason to stop him. Unless nga, in relation, butang tabi nga, let's say, POIs na siya, PUM na siya, bawal siya mag-travel, something like that. But ikaw ang mosga, ikaw ang judge, ikaw ang accuser, daw hindi naman mo group partner. Ato na pananawan. Pero pag-post mo sang litrato sa isa ka tawo, bisan pa man nga para sa imo may sala siya nga nahimo, hindi kinaya pwede sa mga check-up points sa ibutang mo yung itsura ka tao, da nga way man nabutangan kung ano ang kaso niya kung kay siling kung mabutang lang na sa isa ka persona sa danger kung karon may makakita makukalitrato yung kag itampuyong na siya gulpi karon kundi naglain pa. Correct, partner. Number one, una, ano ang imong duty to post ang itsura ng tao? Ikadua. Ano ang motibo mo nga i-post yung picture ng tao? Hindi may malicious ka nga intent. Ikadua, ang responsibility nga bilang isa ka tao, hindi mo pag-abusaran na sakto na nambal mo bla partner nga kasi bala karon may stigma sa society nga dahil subog sa tao, especially sa COVID ni, mabutang-butang ka na fake news. Mainit ang tao sa imo, di ba? So karon takto na, tampuyong ka tao karon, natakiton ka sa tao karon, sino may responsibilidad? So something, kung public official ka, that's medyo may administratibo ka pang responsibility. Example ba, partner, kung butang ka media, ikaw, or whatever, ikaw,
may ara ka man public duty mo, may ara ka man ethics to observe, na? Diba? So, dapat kalungan mo na. That's why, may ginatawag kitang responsibility, no? Nga sa mga actions naton, partner. May ginatawagan kita, partner, nga sa principle sa civil law, nga you exercise your rights, but not to the expense of the rights of others. Meaning, hindi ka magpalapaw, no? Gamiton mo kung may kinamatarong ka, but not necessarily nga lapakon mo man yung kinamatarong sa iban. So, hindi na siya pwede, partner. Sige. Attorney, salamat gid sa time mo. Gin-share karon nga aga. Yes, partner. Welcome, gid. Halong ka gid, attorney? Yes, ikaw man. Kaya nagkakuwang-kuwang ka pa, partner. Tubang nyo na hospital. May kuwanggit, partner, no? May mga dapat nga halungan kita kay pala ni pagdahit pala ni partner, kabalo ka man siguro. So, ayun, partner, halong ka da. Salamat. Salamat, Attorney Viloria. Good morning. Aksyon Hotline. Ang share talang na, no, kay Ario, gamonitor siya, Attorney Joselito Bayatan. Sige, pwede mo contribute. Tawag sa Liog Aksyon Doors. Sila nga, may I share my legal points about the identity issue. Kag, pagid nga ma-share man sa aton city legal officer di sa Bacolod. Kay interesado man siya mo, kapin pagid sa posting ni sa Facebook, nga daw, amo na gani siling ko, kung why ka mo brown sa kabuhi, no, hindi na lang magala kapalapta sa fake news. Kay basi, kung may ara gani isang magpasaka, kaso sa inyo, problema ka pa nagaproblema ka na kadaan, basi cellphone lang gamita, sundos kido hindi niya kakontak kin perming landline, away sa kasabat. Attorney, katawag kami na, ari siya ka, attorney, malandline kami, tawag sa imo, attorney, tawag kami sa imo landline, sige, tawag siya, kay okay na siya, kay diri siya katawag sa akon personal nga, cellphone, kay maamot mo si attorney, doon na-interesar siguro sa sining balita black. Kay kaluluo ito, ang gwardiya kapon, siya birthday pa kasawa ko, sir mo. Tining ka nakita, yung malabay kay mo, may tsura ka, kag dalapang bata mo. Inano mga pagkaimtang ni man. Aksyon Hotline. Now, ari sa aton nga linya, Online sa hotline. Why man pahuway kay ti way untat nga minitingay, gaintraman siya member of the Interagency Task Force. We have the CTA Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Attorney, thank you gid sa pagpareser nga ara kagaling monitor kag do interesado kasi ni sir anong ma-share mo? Firstly, mayong aga sa Aksyon Art, mayong aga sa atong Bacolod Nons, no? Sa atong tagtalamati. Now, actually, it strikes my interest and the interest of the city of Bacolod kag sa tanan nga pamuluyo sa iniblang apektadong issue, no? Nga dahulog sa mga unnecessary discrimination kag nag-affect sa aton liberty rights, no? Kag pasalamat kita sa point of view ni Attorney Viloria nga na-lay down niyang foundation sang iniblang nga mga personal nga diretsyo naton despite sang ini nga crisis. Now, anyway, tatlo ini ka-violation sang crime action art, no? Yes, sir. Kag aton man ini pahayag sa aton nga mga pamuluyo, no? Especially those who are very irresponsible. Kag atong mga wala obra, tungod nga subong lockdown kita, gapalahuway sa balay, ang ugali gyapon bilang kag kultura nga hindi amo. Nga maghatag intriga. First, ang may ara kita sa revised penal code, no? The disturbance of personal peace of a person. Ang tanan nga tao entitled sang iyang peace of mind, peace of ways, anything about his personal life nga hindi mo pagdisturbohon. Okay. Now, once this thing is disturbed, this is unjust vexation. Unjust vexation. So this is punishable by Article 287, Paragraph 2 of the Revised Penal Code. Yes, attorney. This is unjust vexation. Number 2, we have the cybercrime law. This is Republic Act 101/75. This took effect in September 12, no? I think this September 12, 2012, no? Okay. So ang cybercrime naman niya, this is the malicious
or the unauthorized access to personal data, kag imo gin pang nagwag dira. Wala kaya diretso gin kuan mo ning tao data binutang mo sa imo da nga information data. Kag gin pang waragwag mo. This is also about privacy. No, inablang iban nga ikwaon yang tao sa kabalo nga ang iya nga mga personal action dugay ginbotang yan na sa Facebook o kung nato na sa YouTube. Yes. This is unauthorized. This is cybercrime. This is still about personal liberties. No? So, ang ikatatlo, umuning recent, amoy ni ang Bayanihan Act. This is Republic Act 11469. This is a violation of providing information. The tatlo ka klase ng information. First, it is about misinformation. No? Impormasyon nga pulo obyang insakto, 8 lang ang ginbutang ya, ang duwagin dekorarya. Jesus. O kun ang facts 5 nga insakto, ginimo ilang 4 ang isaya ginimbento ya. That is misinformation. That is punishable under the Bayanihan Act. Number 2, this is disinformation. Ang disinformation wala ka maturan, ginimo lang gidyatanan, giniimbento tanan. Damo gina sa Facebook. Gin-disinform ang publiko, then this is also punishable. Uy. No, kag ang ikatatlo, that the inaccuracy of facts. Ang inaccuracy of facts is insakto sala nga pag-report. Hindi amo. So, daw pa kaisa, inis lang nga tatlo. But anyway, still these are all about violation of the Bayanihan Act. Okay. This is also punishable under the new law, 11469. So, amula na nga aton ipahayag sa aton nga kauturan, kung wala ta subong sang maayo nga hambal, better maghipos. Because we are only adding confusion, anxiety, which we do not need it this time. Ang aton ginanlanon subong yung pagbinuligay. To give the positive point kung anong mabulig naton sa inisubong difficulties naton. Okay. Not to add more intrigues. Hindi kami kinanlanon sa subong nga panahon. We cannot take enjoyment on this. But rather, we have to have the peace of mind. Kag the main concern is our health. Kung sa inisubong nga crisis, ang aton nga himuon how to be careful with our health. Hindi tayo mag-mind sang iba nga nagapangabuhi sa insakto por sinisubong news na kaluluoy man ng isang pati siya to na itong itsura sa Facebook. Gani man. Ato na sa checkpoints, pati kabataan niya, pati iyang brother-in-law. Imagine no nga inconvenience kag confusion ang ginhatag sini. And this is exactly nga law ang ginambal naton nga amo ning bagay ni sa mga tao nga nagapalapta sini. Kag ang isa sinada no, this is not only about the author no, ang ginhalinan. This is also about the person nga ginaspread niya. Nag-share ka, be? Dapat man siya live lang mo. Kapin ba mag-share ka sa post ng tao nga nagapalaptas ng piki? Dala ka man? Dala man. Sus. Dala man because this is still about disinformation. And remember, this is continuing crimes. Ang duwani ka Republic Act, no? Sige ni siya until such time nga mauntat gid siya naton nga kun diin taning, no? Kay tungod nga this is a crime committed in the social media. Okay. Nga hala sige laptop galabot do virus man ni siya. Nga galapta lang indiscriminately, hindi takbalo kung sinong iguon niya, especially with this type of destroying the reputation of others, no? Yes, attorney. So, amo na nga ito ni ginapabalo, kag kabay pa matagaan ta ni eleksyon ni ang mga utod taning mga wala gidabla obra. Yes. Sa Bacolod, attorney, way pamanda sang daw nagabalbal gid nga daw ginabira abi ang city government kaya pwede ka mo makafile case against ni sila. Actually, ka-active man sa naton nga cybercrime. And we have already 2 persons, no? Hindi ta lang mambalangalan. Yes, sir. Our lawyers are preparing this. Not sa naton ang ilang account. And then, eventually, maybe not this time, but after this crisis, we will really proceed with it. Okay. And ang mga salawayon, tada nga POMs, we also have their names.
magkalma lang ni tanan na they will be surprised nga tapos na nga may mga charges sila nga latubangon. Because crime does not pay. It is a matter of time the long arm of the law will run after them. Okay. So ang Bayanihan Act ni, this is also about the POMs, no? Na mga salawayo ng gidipla nang may ngalan na report na identify na isa magkadto ang bihert sila balay awayon pa ang mga health officers ta. Sos. Pangitaon sila ato gali sa tiyak balay kundi nagalinaagaw pa. Kung sila kabalong they are potential carriers. And how can we survive this quarantine? Ang purpose ng quarantine is to isolate ourselves, to stop the virus. Okay. Kaya according sa mayor despite the virus stops spreading when people stops moving. In other words, kita mismo are potential carriers yung mga laton. Correct so na siya. all we need now is cooperation. Sige. So anyway, attorney, kabalog ko nga sako ka, damo ka palibuton karon nga aga. Thank you gid sa time mo nga gin-share diri sa Aksyon Hotline sa Aksyon Radio Bacolod, sir. Damo gid nga salamat Aksyon Art kag we also appreciate the media nga nagabulig sa ini naton nga hilikoton, no. And more power to Aksyon Radio and to you Aksyon Art. Salamat. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Kung may chimpo pa ko tani, na meet gito ipa-discuss padaluman pa mo. I was not expecting that Attorney Joselito Bayatan is also listening to our program. No, thank you gid sa mga lawyers nga mayari pag hindi siya ganita ni galing kaysin ko lang alang na gini. Ang chimpo ta limitado. Damo nga ma-input ang ginatag. Daw ining Bayanihan Act para sa aton nga mga ordinaryo, mga Pinoy, way pa ni ma-expound, way pa ni ma-explicar ginano ang mga salabton mo, especially kung PUM. Kamo na to, partially ang ginatag ni Attorney Joselito Bayatan. Tiyan mo na, please, do not share. Hindi mag-share sa isa ka balita kundi ka sigurado, especially kung maka-create chaos sa tao. Number 2, kung ikaw isa ka PUM, kag may ginahimo ang BHERT sa imo dira nga monitoring, hindi magala ka sinoplado kag sinoplada kay base mas kasuhan katapos ng krisis iya gina-COVID ka pa. Kag hindi magala ka pang lugayawan kay bawal ina kag pwede kang pasakaan kaso according kay Attorney Joselito Bayatan. Kabay-pay ni nga ma-inputs nakabulig sinyo ha? Kag itingwaan ta niya, taga Barangay 9 Isabela, ga monitor ka mo dakap, mga kagawads da, nga kung sino man to. Please, gusto namon nga mabatian mang inyo side, i-reserve ka na yung komentaryo ko kay kon, na, hindi mo yan pwede butang kung may pampatudaan sa korte, ang itsura ka tao mo, butang mo da, karon ang ipagkit mo itsura niya, dapat, tiara da, may violation ni siya mo ni, may kaso ni siya mo ni, pero kung nag-file ka palang cases ka na, hindi, gani kinapublikar na iya. O kung in-filean ka kaso, hindi pa man iabot ang balon nga guilty ka na mo. May mga hearing pa na dapat. Kag hindi ikaw korte nga magambal, nga hindi may sala na ikaw. Ambot na nun please, i-explicar ka mo da. Try natin makontak ng mga opisyal sa Barangay 9 Isabela nga mo ni gin-mention sa gwardiya. Aksyon Hotline. Kay nung Ed Golmatico niya kung basihan ang isyo nga ginadiscuss mo subong nagapakita nga basi makaabot kita sa sitwasyon nga we will not be fighting only for the war against virus but the war against hunger and fake news through internet. Anyway, we Pinoys all know who is the queen of fake news. Sige kabay pa no sa aton nga mga ka-aksyon, palihog lang aton sinitutuyo nga mga bukas o kung mabuligan kamo pa intindi parte sa mga lay kapin pagit sa Bayanihan Act nga mutugin share sa aton karon nga aga ni Attorney Joselito Bayatan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang ito. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed.
we are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet,
That time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We can patani ang galing timpo hindi naging magtugot kay Ruby Pabalati ga monitor siya sa Bulacan. Si Tito Amik dira halong gid to Amik no. Avoid touching mouth, eyes and nose. Amo nang panumdum diri sa DOH. Halong dira sa imo ginahamtangan no. Mary Ann Anyo Rimoran o Ramuran, ga-monitor man siya. Isabela, tisigya. Yaw, Biantayo Sharks, Agnes Hospital. Thank you, Gid, thank you. Paring basti, o yung problema to sa basura. Abi ko kapon, okay na itong napabalutan. Ako daw ay kuno sa nagtandog to sa lugar ya. Good morning. Kay paring Chupoy magbanwa sa China. Leonard Jimeno Dueño, Jesse Halandon, Joyce Tiin, Jocelyn Karamaan, Romeldo Boy Riales, sa country home siya monitor. Mitoy Arca, sa Victorias. Singa bangkot lang ko, tani kung ano katuod nga hindi, kasulod kagwa sa Victorias. Wag ko idigas na i-check talang na sir. Thank you. Good Christian Roa, Rochelle Casinas, De La Serna. Ayos, bo, ang iban pasensya gid. Mary Grace Eugenio Fermin kag sa kay Sir Joel da morning sa inyo. Na may lang nga pag-monitor. Aksyon Hotline. Ako lang reminder sa inyo, Ario, Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule, kada antes ka magkaon, para magbakod gid ang immune system kag resistensya sa lawas. Isa ka kapsula antes ka magkaon before meal. Makabulig ina nga mag-supplement o magpakondisyon sa lawas mo, mabakod ka. Ang immune system kag resistensya sa lawas. Amo lang ning kapital taging nga liban since nga way pa sang vaccine para sa COVID-19, no? Amo nang ginatuman ko man based sa recommendation ni Sir Quadernal, no? Kag makita mo man kondisyon ng lawas mo every time nagtrabaho ka, no ara gidiya. Bangod kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc nga magbulig gid sa imo, and then nami pagidparisan mo sang tea, amo nang combination nga magkabuligid para sa aton ikayong lawas, no? Tandaan nyo gid, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Waay lamod o simbog nga anumang chemical nga makapaguba sa natural healing properties sang santone nga ara iya sa Dr. Alfred's mulang makita. Aksyon Hotline. Why not the time diri sa aton nga pagpangalagad, sorry, so way kumalabutan nga maminsay kag makomentaryo ninyo, buwas naman no, sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon With Aksyon Elmar Madera sa technical side, back up si Aksyon Elri Dutilios kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Art Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,